Ara atam hi mover serial number 1 li mida lei. Khayāshi hi, debate hiwui judges bing, kala rāzangkahai yarui saikorali iwui ringkaphā salām mida lei. Arui ina matuiki kaji topic hi, i mover wui eina kharāna, ina matuiki kaji topic hi, ram reisangkhavai, haksangkhavai leadership hi khararnaona kasingphāmei kaji matangli matuiki kajina. Naoshinaona kasingphāmei kaji topic hi hānglāksa jiakha mangayi jina. Khiwuivang khala jiakha leadership hi arui arui ithumna, ithum iramwui context, no, Tangkhulwui context, thāda all over India li, or okathuili ya khayang atam chitharan, naoshinaona kasing leadership or organization hi kasāng kharei, khon kazā rot khamarat mangna. Khiwuivang khala jiakha kaphaning okathuili hithākha ringphai, hithākha yaruili chai kaji matheiungda, kharing kharak chi tangkhaila maringrangthu kida athumna leader sā atam chitharan rot khamarat hi shokshonna. Example eina hāngsa jiakha aja Tangkhulli hiyākha rot maratda leida lei. Kali rot marat leila? TKS li rot maratda lei. Makhun katāna, makhun kakāna, or kathor katam, Zingtunwuili or Kathorwuili kachungkha rot maratda lei. Hi khiwuivang khala jiakha khanuithotnaona leadership kasing vangna, leadership khangapai. Chimang maningla athumna miwui, thāda athumwui mai, athumwui khayāwui vang eina leadership kasāwui vang hi rot khamarat kashokna. Chieina leadership hili naoshinaona singra kaji impossible na. Aja church wuili jihaolu. Church wuili leadership hi khararnaona singngaiwuida, atam kachida hithāda ithum ringkaphā samphangda lei, khangazip kho samphangda lei. Naoshinaona kasing atam chitharan, kayākha naoshinao tharā rāzangra, tharā chiwui ning ngatei ngateiserra. Khararnaobingva okthuirumhao kida, zingkum tarākha okthuirārumhao kida, ithum khokkha masākha maokthuiphaimana, maringphāphaimana kaji katheihaoda, athum khokkha sāda chān ngazek lang ngazek nap napra. Kha naoshinaobingva kachichāwui arui okathui reikasang atam sāhao kida, kachichāwui opinion ngatei ngateida rāhaora, athumwui creativity ngatei ngateida hi iwui sāngai phalunga, iwui hi masākha, awui chi masākha, a support masāluimara. Hithāda church wuilila rot khamarat kachungkha rāki kajina. Ithumna arui arui theida khalei, India li Narendra Modi na government kaphungda, President, Prime Minister kasāda atam karan kahaira, India li kayākha reikasang samphanghaira to, mathālāk reisanghaira. Hi khiwuivang khala jiakha MLA awui azingli leida khalei kathānbing hi katongkha khararnao manga, leadership mathālāk eina phungtheikahai mi manga. Athumna kakaphungwui vang, kakatongwui vang, kakatongwui vang second time athum government kasem samphanga. Chimang maningla aja ithumli shongfali rano ki development kachungchung samphangda lei, hi khiwuivang khala jiakha khararnaona kasing vangna. Ara hi naoshinaona kasing sāhaolu jila, naoshinaona kasingwui leadership akha ngasāsālu. Example kho, aja sāmayaoda lei. Sāmayaoda khalei hili, ara Ukhrulli leida khalei office department wui mibing china naoshinaobingna singda lei. Naoshinaona singhao kida, ithumwui. Thank you. Khayāshi khangayi, aja debate wui judges bing, kala rāzangda khalei nathum saikorawui mangāli, hithāda makhamashung topic eina khamashung topic hi samkaphangwui vang thāda ringphāya. Arui cham matuihaira. Khararnaona leadership kasing phāmei, khiwui vang phāmei kida, hi mamashungmeithui kaji, nguimeithui kaji topic akhana hi. Khanuithotna singki kaji hi, khiwui vang. Khararnaobing, aruirui scientific sālāk eina leida khalei atam hili, khikha makathei, phone eina tangda masingkathei mina kathāda leadership khuikida. Machuklo. Aruirui, kachāng chāngli, kachāng, kachāng, kachāngli, okathui hi update sāda leida. Hili kathāda khararnaona leadership khuikida. Chieina, arui judge bingna phap tāmilu. Atamwui athishurda, thot hi reikasangwui atam athishurda, leadership hi khanuithotna singki kajina. Theithangmei kahai leadership na khanuithotna singki kajina. Chieina, arui, chithāda sāda, leadership kakhui hi, khararnao hiya, athumna yang pangshap makhalei athishurda, khamachukla mavāshungrarmana. Chiwui vang eina, khanuithotbingva, yang pangshap leihao, thāda sākhangai katonga chi, Ninglila, yangla, pangshap katonga leihaokada, awui ningkachāng katonga sākhuishapa. Chieina khanuithotna leadership hi singphalungra. Arui ishi opponent na, mover na hānghaira. Khararnaona singhaida government hi makanglāk eina leida khaleina chi. Khiwui vang eina makangki da, khareli athumna sārākahai, arui corruption chi khararnaobingna sākachithei maningmala. Corruption hi khararnaona haophokta, arui khanuithotbingna chotmeithui kaji hi corruption sāshimit khavai dala. Chieina judges na phap tāmilu. Khararnaobingna kasing leadership hi kalikha lasting masāmara. Kala kalikha mareisanglākmara. Kala reisang sālala khanuithotbingna zingkum akhali reisangkha khararthotbingva zingkum phangā vāra, ina guarantee mishapa. Iram local wuilila yanglu. Ground hi nurda zingkum kayākha kaira. Khararnaona leadership kasingwui vang dala hi. Aruila church sārarda leidalei. Khararnaobing, ya, rarala, rarala, da pamserda lei. Khanuithotbing, ha? Khanuithotbingva sāhaosei, sāhaosei ji yang, khararnaobing aruila pipam fudalei. Hithāda sālaga, kathāda leadership hi khararnaona singpaikida. Khararnaobingna masingpailākma, khanuithotbingva yangla leira, yang leira leilakha, ning hi, ningchukla vāpaimei. Ningchuk vāpaikhamei athishurda otla sāpaimei. Khararnaobing yang makhalei athishurda ningchukla mavāpaimana. Chiwui vang eina khararnaobingna leadership singakha kalikha eina tangda mareisangmara kaji hi thāda hāngngai. Khayāshikniya ajawui debate wui kathānabing, kala rāzangda khaleiya ava avā khararnao san, ngasotnaobing saikorali iwui ringkaphā salam chiphunluishitdalei. Kala aja ina matuiki kaji topic nava, khararnaona kasing leadership na, khararnao, ram reisangkhavai khararnaona leadership kasingna phāmei kajili matuingai. Khararnaona leadership hi singphalungki kajina. Chiva khiwui vang eina khala jiakha, okathui hili naoshinaobingna mahaophokmana. Khararnaobingna kathāna sāda haophoklākna. Leadership kaji hiva, thāda ithumna hikathāwui leader hilimang kahāng maningmana. Kha leadership kaji hiya shim, ichichāshiwui shim, church lila, ava avāna haophoklākmana. Leadership, kathāda naongarāna leadership singpaira khala. Kala leadership hiva thāda naoshinaobingwui maningmana, experience leilāk kahai khararnaobingwui vangna. Experience maleila kathāda leadership singpaikida. Aja hi, hikathā ringkaphā ithumna samphangda khalei Christmas hi experience makhaleiya naoshinao akhana program hi semsi chiva mapung phārarla. Hi, aja hi ithumna ringphāda khalei, yarui hiyākha kazip ngarumlaga, lala, kala masotla, mi ngarumda khalei hi khiwui vang eina khala jiakha, khararnaobingna experience leikahaiya khararnaova china leadership chi mathālāk eina singhaida, aja ithumna hikathā ringkaphā hi samkaphangna. Kala aja okathui hiyākha reisangkahai hi khiwui vang eina khala jihaiakha, khararnaobingna leadership singlaga naoshinaobing, shokrāda khaleiya naoshinaobing chili mathāda train sāda khaleiwui vang einana. Aja ithumna hiyākha reisangkahai okathui thot hili ithumna ot masāla, ara akap akaina mang eina ithumna hiyākha reisanglaga ot sāda khalei hi, khararnaobingna leadership sāla, singlaga naoshinaobing chi train mathāda sā chiwui vang einana. Ithumna naoshinaobing chi arui arui shokta khalei chi, khararnaobingna leadership masingla naoshinaobing chili train masākakha athum khi theikida. Chiwui vang eina ithumna naoshinaobingli leadership masingngasakmara kha khararnaobingna singphalungra. Kala naoshinaobingna leadership singkahai chitharan, pukhangapa shokhaora. Chiva khiwui vang eina khala jiakha athum experience khikhala maleiranga. Chieina leadership hiva experience leikahaiya khararnaobingwui vangna kaji hi hāngngai. Thank you. Aja hiwui debate wui mashun makhui yangmida khalei kala rāzangkahai saikorali iwui ringphā salam midalei. First sāda ina aja iwui topic matuiki hi, ram reikasang hi leadership kakhui hi khanuithotna kasing phāmei kajiwui maramli matuira. Hiwui ina, hiwui topic mikahai iwui vangva mashungilāka kala sāngilāka. Khiwui vang khala jiakhava, yangunglu ithumwui aruirui sāda khaleili khararnao sanbingna ithumwui tamphuipai khi haimida khaleili, ithumna kathāda khimei sāda yangkhui khavai, otsak eina yangkhui khavai ranu, sāshokki kaji saikora khimei haimi leilei. Judges bingla arui theipai, ithum context li yangunglu, Manipur situation kathāda leilei, khararnao san mavākashung, theithangkhamei mavākashungwui vang eina, aruihon hiyākha rot maratda katamnaobingwui lala, saikora mi kathila tarākha shokta, mirin tarākha sāshimān kahaila theileira. Chimang maningla, mashun makhuibingnala yangmiranu, kaja aruihon khararnao sanbingna Nagawui yur ngatāntānda aruila samphangshap leila, khanuithotbingli khiwuivang eina ma chance mamithu, chance miakha khipāna honthei, freedom chi samphangngai sālala, mashun makhui chi athumlila misingda, athumna theithangkhuimei khavai vangla, kala athumna singda samphang khangayiya ningkhān chila samphangla khipāna thei. Kala himanglila ishi ramlila yanglu jiakha, aruihon khararnao sanbingna yang singda khaleiya hi athum kachichāwui vangda mang phaninga. Sāmranu athumna hāngkahai athang mover bingna hāngkahaida, sām kayaoranu, ichichāwui mang phaninghaoda, khararnao sāhaida iwui family bingli kathāda phāwuinikhala chimang phaninghaoda, athumva khangateiwui vang maphaningla athumwui vang mang khuiya. Chiwui kakhalatva khararnaobing hi athum khalattawui vang mang phaninga jina. Kharar khanuithotbingna chi thuingacheipaiya. Athumna sāki saikora khararnaobingna zakkashi sāda khalei hi thuingacheipaiya. Athumna sāakhava kharar khanuithotna singakhava okathui hi ngateimihaora. Khiwuivang khala jiakha aruihon technology la khanuithotna semkashok manga kala sing reisangda khalei hi khanuithotna kasing vanga. Yanglu khare kachāng awo ayina khararthotbingna pamleilaga hikathā hi khuirāla khanuithot kharāwui vang eina da. Kala mover 2 na hāngkahai thāda kahāngli reikasang hi, ram reikasang hi khanuithotli mamisingpai phalungra, athum experience maleimana jila. Athum experience maleimana, khararnaothotbing thiakhava khipāna athumwui replace sāda kākhuiralei. Athumna experience chi leikhui khavai athumli chance miki kajina. Maningakhava ithumva athum thihaira da khikha masāla pamhaorala, okathui atang sāda pamhaorala, chi masāpaimana. Chiwui vang eina athumli experience mikahai vang chance la miki kajina athumli. Chiakhava ithumwui ram reikasangranu, yur reikasangranu, mangā vāpaira. Kala chimang maningla, khanuithotna singakhava athumva avāvali ngaso kapam sāhaokida. Khayāshi khanguiya aruiwui judges bing, kala rākazip kahai yarui saikorali ringkaphā salam sāda lei. Arui ina mover saiwui eina matuiki kajina, aruiwui topic na ram reikasang hi leadership kakhui khararthotna singphalungra kajiwui maramli matuiki kajina. Aja khararthotwui mirin ngashanrālaga, khararthotli ram hili awo ayi thāda machungla rāokthuisā jina. Chili athum khokkha sālaga ram hi, kha hi, mathālāk eina, chingri eina semkāya. Aja Varena sokhomida naongarā kachungkha rāmataisanghaira. Thangkhameila kachungkha shokhaira. Thangkhamei shokta reikasang hi chumeida shoknika, leadership mathāmeinika jiakha, rot khamarāna puihaira. Chi khiwuivang eina kharā khala jilaga, khanuithotbing shokra, aruili shokda khalei khanuithotbing hi Vareli makatheiwui vang eina kharāna da khui. Khareli awo ayibingna okthuida khalei atamli athum akha sāra, akha sāra jilala athum khokkha sāda Vareli seihā sālaga athum ram hi semkāya. Kha aruihonwui khanuithotbingnava Vare hi khipākhala da matheila, iwui kathem eina i sākhuira da ningli phaninglaga, ot saikorali kasāwui vang eina aja hiyākha rot marāda khalei hi khanuithotbingna leadership kalikhala maphumpaimara. Chiwui eina ithum khareli khararthotbingna leadership kaphung hina chingri kahai hi khuirā papama kaji hi ithumna shānkhuiya. Aja khanuithotbing ngashan yanglu. Ava avā naoshinao thāda khararthot ava avā jilala kha khanuithotbing yanglu. Khipāna naongarāli seihā sāmida ram hi semkā khavai sāda leikhala. Khanuithotbing lairik themmeikharei. Thāda aruihon reikasangwui alunglila katonga theivāya. Kha thālala theikhavā chi, i khalatta, na khalattawui vang mang haowa, yaruiwui vang khikhala mazanglāmana. Chiwui vang eina nathum khanuithotbingna leadership kakhui hi rot marā khavaiwui leadership kakhuina. Ithum khararthotbingna leadership kakhui hina thākhameina makang mapapamei. Kala Vareli seihā kasāwui mangang eina ithum khareli leadership kakhui, khararnaobingna leadership kakhui hi chingri eina okthuiya kaji hi hāngkhangaina. Khayāshi khangayi, aruiwui mashun makhui yangmida khaleiya judges bing, rāziphaida khaleiya yarui saikorali iwui ringkaphā salam mida lei. Arui ina opponent side wui eina rākhanganingne. Arui ramreikasang hi khararnaona kasing phāmei da arui ashina matuihaira kha, khanuithotna kasing phāmei kaji hi ina hāngngaiye. Kaja khiwuivang khala jiakha arui chang iwui mamangli matuihaira. Ajawui khanuithotbingna leadership khuilaga kathāda sāvāra khala kaji hi nguilāk kahai akhane. Khararnaobing machuk yangse. Ajawui thotlila khanuithot naongarābingli machikāngaila arui ina tangda, i kathāna akha sāngaiye da aruila ngapaiching kaji ningphanin hiwui einala reikasang makhuirāpaimane. Kaja khanuithot hiya aworna pemting kahai atamne, kala reikasang khuikharā atamne. Achālakha awo ayi china ningkhān ngapai ngaroklaga rākahaiwui vang, aja eina tangda khanuithotbingna hikathā reikasang makhuirākhararne kaji hāngngaiye. Awo ayimang khikha sāda leilakha chingri eina okthuisāye chi. Kha aja ithumwui context eina yanghao yangse kaja, aja Tangkhul ruiramli rot marāda khalei hi khanuithotbingwui eina kharālākla maningmane, hi nguilāk kahai akhane. Kala aja ram hili ithumna hithāda sāda khalei saikora hi khararnaobingwui eina leadership nguikahaiwui vang einane kaji hāngngai, hina tanghaowe. Khayākashi khaniya judges bing kala rāzangkahai ramreisang khavai hi khararnaobingna kasing phāmei kaji maram matuikine. Hi khararnaobingna kasing phāmei khiwuivang khala jila athumna khararnaobingna sāmikahai chi khanuithotbingna shikhui maronronlaga sāki kajine. Ithumna thāda ithumwui culture no khararnaobingna maphārihaini sik chi ithum khanuithot kajiwui eina tam culture thai thai mashimānkhavai athumna haimida khaleine. Ithumna thai haola ni tha, ani kha khararnaobingna sākahaine hi ithumna, athumna maphāwuila haisāni sik chi ithum khanuithot kajiwui eina tamkhui maronrala. Kala ithumwui society nila khanuithotna kasing hi akhana akhali ngkhunta ngarok, kathānna sāngai ngaroke. Kajiwui kaphaning mawui eina sāvāra chi, kha khararnaobingva chimi ngarok, kaphaning share sāngaroklaga society vang, khuiwui vang machukmeiye. Thank you. Khayāshi kapaiya judges kala rāzangkahai er saikora mali, ningshi midalei. Arui ina opponent side wui eina matuiki kajine, iwui topic na ramwui lungli reikasang khuikharā hi, leadership hi khanuithotna kasingna phāmei kajiwui matangli matuiki kajine. Mayāngailāke, hi topic hi khuishokda khalei hiwui vang. Kajipava, ithumna theingayi phalungda khalei, theingayi phalungki kajiva, leadership singda khaleiwui alung hili khararnaona singda leilaga, kayākha mathāda thatsā, kala aruirui khanuithotna kasing kahaiwuili kayākha reisangmeihaira kaji chi, yaruina chi phaptāmilu. Nathumnala theiserda khaleine. Ramwui lungli, khawui lungli, tangwui hiwui lungli, okathuiwui lungli, reikasang khuikharā hi khararnaobing vang eina mangla, kajipava khararnaobing khaleiwui vang eina hiyākha khonzāla rot maratda leida khalei. Khanuithotbing hina sākashok maleilākthula, ram reikasang, hakkasang khuikharā hili, naoshinaobingwui themthang khangai mazanglākthula kaji hi ina challenge sāngai. Laga athang mover one na, mover wui speaker number one na hāngkahai thāda, India wui lung hili Modi na thānda khaleiwui vang eina hiyākha reisangda lei da hāngda lei. Mamashunglākmana, kajiva Modi wui policy nathum theida leila? Modi wui policy hi Manipur rot maran sakda khaleiya. Hiyākha khonzarda miwui ashee tālaga leida khalei hi phālāk kahaina da phaninghaila? Chi mamashunglākmana. Sam kasingwui chi khararnaobingna kasingna phāmei kaji chiya mamashungpailākmara. Khiwuivangla jiakha, sam chi aruirui yanglu, ramwui lungli sam yor kazāna puihaira. Laga kathāda reisang khuirāu kida, laga ishiwui mover wui speaker number two na kahāngwui chili, kharelaga eina khararnao hi okthui phalunga. Khararnao mingmang okthui kahaila, chi atam chili. Khararnao mingmang okthui chiakha, khanuithot ithumva kali vāusa kajikhala? Khanuithotla okthui papam, khararnaola okthui sā papamai. Time's up. Chiwui lung chili. Athang hāngkahai da shirda serial number one, mover eina opponent li minute akha rip atam miluira. Okay, ashi hiya judges, ningshilākra atam hithāda miluishi chivang. Ina akha yetngai, athang mover, opponent wui serial number one, speaker number one matuihai chili. Ram reikasang makhuikharā, da mi ngapeola, ground hi manurangla. Church li, church semkhavai vangda marilong phokai, sākahai chi masārang kajila matheimala na, hi khararnaobing leadership kakhui vangna. Kala opponent wui speaker number four na, athang ili akha yettai, sam kasing chi. Sam yor kazāna puihaira chi. Nathum sam vālolākmala? Sam ungkhayao chi mavākhuilākmala nathumva? Harzat khina mivaida lei. Nathumwui hao sam chili khina manāzāvaida lei. Chi khararnaobingna leadership mathālāk eina kathānwui vang nathumli ungyaohao kida chi samphangda khaleina. Kala speaker number two na hāngkahai. Speaker Speaker number two nala hāngda lei. Time's up. Latluida. Mamayāmana jiakha mashung phalunga, mamashungna jiakha mashung phalunga da rāluira ya. Ina ground hi kaji hi incomplete sāhaida khalei hi kaji kho, church bing phaptāmilu. Kala church chi kaji chi, zingkum kayākha haira kho, haophok haora chi, zingkum khani kahaira kho, mahaophokrang kho. Marilo sanglaga, mahaophokrang kho, chili kahāng kho, church bing chi phaptāmilu. Kala khanuithotna kasing, khanuithotna leadership kasing hi, arui, rot khamarat, rot khamarat ji kho. Rot khamarat hi kachiwui eina rākhala jiakha khararnaobingna khamashung khararchan mahāngmi chieina, khanuithotbing rot khamarat kho, church bingna chi note sāmilu. Kala point number, mover number three na kahāng. Khareli ya, khararnaobingva Varivarali shitsanglāksai ji. Maningngailāka ya. Khanuithotbingva Time's up. Shabash!